Teraz Alicante, już zaraz zobaczycie, moment. Лежакование на пляже. Лопатица там на рабе. Цудовна погода, цудовна морда. Шустая вечера. Итак, Аликанте, Санта-Барбара, пляж Постегейт, Прошу забачить, который дичей у нас 9 квітня. Наша Аля прилетує аккурат с Вроцлавия. Помню, яка там погода. Cudowne tam dali, proszę zobaczyć. Duże, bardzo, bardzo duże. A tam Bożenka i Karol. Ja ją będę machać na Santa Barbara. Wasz Bożek. Taka winda, która podnosi odwiedzających do góry. Proszę zobaczyć jeszcze. Tak, tak, tak. Ja nigdzie to tam poszłam. A ja odpoczywałam tu. Была бы компана в тем можу. Супер. Може, вода трошки холодна, але можливо. Направда, прошу бачити людей компаще. Ну, фалі. Не дуже фалі. Не дуже. Adios, amigos.